Kulumakli shale sil li takwa Jesucristo Josi baom San Mateo. Salikutan ang kieli Jesus sakap ut kosh ohlak treli palaw. Na bale britenimit kosh estoto urip rikin. Kokanak kiok sa hun li hukuk. Kik ohlak utis hunel britenimit saksokep treli ha. Ut na bal linale kishtere sa akhar hokili ruati. Kishtichi hokai. Kier hunah awinel ci au ut nakyo ci au kwan iyah kinak cireli be kechal kilikopshol ut keshkwa kwan chikli iyah kinak sa pekru war ki khairu li choch ut sa humpat kimok shpana khairu li choch abanan nak kichal li saqe kikat ut kichaqik shpanak makali she kwan kili iyah kinak sa kishru ut nak kichamo li kish kinatek li iyah shpan kwan chikli iyah kinak sa chabi choch ut kiuching Kwan kishke okal, kwan oshkal ut kwan chik lahe shkakal, ani kwan shik chiabin. Ratin likakwa